Kardom ili runing tikathar tini ada pabirta angton pen arju ponta Lokhimi juri sarthe rong phar balijan arong arada tum towar kahenu ajok rada tum pen education Richard tok biaphan kachoning ripon Lason sila khain kora throk dwar bagore misik constituency ke parlo Lokhimi juri sarthe rong phar balijan arong arada tum pen towar kabidet pen ajok kisung ajok pai ni phain kora sirke barni education mate dwar bagore constituency local MEC Richard tok bilapen Karbi Anglong Autonomous Council alongkit hikiding atomaphan nangrap thapusi choning ripon Lasinon kevangji niphai ECR ni rong arata tumpen methang jongjung tangka chirung ponpen towar kachislam ponji along nangcherap dunwek thapusi choning riponlo anpar talabang swatowar kemisen nangji pumatha dunpen nangrap dunwek thapusi rata tumpen choning riponlo to kadong pini pai pilo ingkoi ra si tiabani nitum ning kang sampaning ya anthir pen Joni tu media Tuhan Tuhan ke alam ke bisek alam ke lakukan lo, alam tu media Tuhan kami kardom pilo lapen. Kita ke ding nomor tani di, jo kardom mesti pilo. Ini tu di pu konsil office kecari Tuhan anta ni. Kita ke ding nomor kardom pilo. Lam tan ini je perang. Di putar joni tu mana Tuhan cuning ri bangke. Joni tu resmi juri saat herong harong pen. Kakojan ni tum ke dam matawang la ni tum dak balijan rong kimi ni tum intia san chom la tu tawal ni tum tawar ke hing no ong si na tum education Richard Togbi alang li fanda chuni ri ke ni tum non tari ki si hini te ni tum la tu tawar ki bonai ponji nasi nitum tawar heng nubik nasi alang li sal pan chuni ri ke nitum senggewer tuling tahun krepo mi kodar nai nasi natum ahin pen pan nili na chuni ri ke tawar di bona ye pan ila hai tangkap posa nangra mon thai asonte usi nitum natum aking ri na chuni ri dun ke nasi nitum non election da aku nang ti box bom los kami nasi tawar ke heng nu pen na joni nitum idam ke bangda siksak da nasi aposinang tum kithe ke ding tum nangra bun thap usi na tum han chuning ri lo kadom anta miluma Kolonga ahawar tomonar bekit hepen thengpi arong aru kaching lokpen ajok towar kebab chekpen towar kacheleng malom so apor kacheleng kaching tonnang Nijang Karbi Anglong kolonga ahawar pai ni phain kora sirkep arni adap aporahu tomonar beki dokokpen kolonga krungjeng school athengno along thengpi arong aru kaching lokpen towar pi ahin anat kebab chek ajok malom so apor gari motor bus hem konglong atum kesang nang apithu lahai thengpi aro aphan saipon si towar pi kacheleng atum chelengpon unlo Apong hem langkang lum akisong phodet apita pakasing ingti ahem tun Karbi Anglong Autonomous Council ke chariatum non puanta ka humridam abilan non barla por arve ke jang kilit pik ajok ke ongdung ahem arit langkang lum thekpon long lason sidi phurong sopi rong ni hang UC Church athengnu towar pi arai edon pakasing ingti ahem pai ni phain kora near cap arni ajo arve ke jang ke the par pik pen ajok hem inglum laplo bang so jok kisung ke phovek abang phumate ahem phu pakasing ingti pherang ke athengnu kachoning ripon atengke kisung ke phua hot Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr Tuliram rong hang lapen Karbi Anglong lapen di Maha South District MP Omar Singh tiso anparta lumbajong local MEC Joni Timung atum nang humri ason ni mesenji pusi choning ri pedupon lapuson akisung kedam tang hithi iruinia prangta pholo lapen pherang ke achetai alongta apong lo kachoning ridun bonta non puanta Karbi Anglong Autonomous Council ke chariket hekideng atum thangnat nang ka humri avelang lasinon ephong akisung abangke nang humri asonte me parji pusi kisung ke phovek ahem tu natumpen choning ri pedupon lapen lapuson langkang lumlong loke drain mate langkili adong kepang thir thedet apot puta ningjepon langkang lum Afrika alenge the tumpan piare kere tumpan MP laten ke MLA doang tumpan laten Karbi Anglong tim Karbi Anglong tumpan
CMEM orang tu mana seni dia halo lada ni sekurang abe kejang sini dia pernah jadi ani abe kejang mak lada dong kalan ta lang kleng halo ke lang ke लिए tim ka dia jadi nang ke kami hu ya tim si dum si terong lo lada nang ni kerja terang ke ni ham long lo ho lada nang lo lo kan ni puri kan lo la tu am la poti lada ala man kawe na tu sunrise school lada la ini si atwa akan ta lang ti lo lada la abe lang tolong apa ke dua tengah tahun musuhnya kalau isi atau pakai lalu itu mata lain lo kalau ada ke apa ke jam ini mungkin pernah jadi itu pangkang apa jam lo kedawan ke lain lo lalu ke lain ke lo jadi yang kita ho lalu yang musuh macam ke dua kaki su school kaki gunung le tunda dulu lalu kita foto lang yang hari itu lang lah ada lang itu jadi lapan pata kecil yun kecil sedang kesu lapan kecil yun sampai naho lahai dokilo peri kecil pe kecil ngape lahai enggak samlap lo lapan pata waktu bali kecil yun lapan kecil dia Jakarta berlalu ategelang apiong nang plenong nanti la Swiss board hehoi takkan lum lo lapan kasih salah yo karena hehoi pen peri mene ateke lang kalau te mungkin itu kok begitu ke hak tekor lang thaka jab take anda sudah ke anda cukup ke lepas ini yang ke lasi dan kita pun itu tim Karbi Anglong tu kita ke tim tu dan MPMLA tu tu pang so ni ke lah lo tu sabjin pe la di putu manja tu orang ni hang kau nak tolong lada kalau ada di umpai tadi tolong ke tele kita doa dalam doa apa sun langpen langke tele langke bapen juga tidak langpen ini itu ada yang harus kita tolong ko da sekian sedang ko besi itu kan nanti cuma ini coba dong Afrika lah itu nah itu kan kami suka hong kudara rajin pen langsung umpai direct lah overbridge le di bersonte so arwi jong le jang kami alang ke di polu mungkin alang ke lu ini pen jadi si mone tu akhir mari lang dai ni lalu tapi na tu problem pen kita ini tu dia kita long pun tu itu pula tu ha ini yang ada tu ha itu kita ame kare itu maham mari tu mathar na itu lagi kita ni alang itu kamu tu itu waktu pun tu dan tu tu ni kalau kalau Ante la solang kita kenapa kau kata ini brand kan si kibar si oma mate ani lo lagi arwi alang tu lo Rena lang ke ili है रेना lang kalau te bina na ke lo pen ha civil hospital pe non Karbi Anglong la pen la sunrise se hoi la pen la pu la tua parai he hoi pen la da la ave lang ani jangko ingke la da lang kepo ingke la so lang li hai be da lo ke te la ko ma na bu pai cho ke lang di tong the da lo la so ko da ya de lo la pen aku la ton ko bi pen ke pi laku la national highway pe tharan ke ani dinolo bunai 10-15 বছর হলো সেটা লাই ফংকা রিপেয়ারিং বাকি সাফা বুকে লং এটা দিনানি আনিকে উলাং আছে বেং দোকো নানিকে না আমি হই কুসন কেছে বেং দোকো si lahan ta nang lang pon ko tu misan tu Ante la kita tampor se me langit hi dulu la pen kami tu beta cita lo se me pakai kasi la sok tak la lokal misi kita mena humi lo la pen Karbi Anglong termas konsorsium langsung orang itu tu humi dulu no marke news alang itu langkai cahai ke Karbi Anglong la rong ni han pe news ki pike kom het ke kisu hai ke bo ke kom het mothela non ba ke barikha lo te ave jang pi ka pot enenga bisik pig lo atheke la so drain bonai ji ma ba de so tolong akal thak umpai terek ji ma pu terek reda ma langan ta la umpai belum ba mate han ni hoi ki pon ba bun ki pon ta
langi thai ba da lo ke la so langi li theng da la si la so a hom pai tere ko te over this video te rata tun ke la so ate sun ke ave da yu hai non ma ke ale ke the dum ke bang ke the lo mela sita non la pule ni ke dun bom patai le tham dun ko te ala ne tu news ke la tun ke the lo ko chini ko la te na to ke to se bai ka le ke non ma le ala ne tu kan sita la da sport long ala tu technology make use the technology la pe chini ji la pe moni to pan ke su ma puta chini ji apolo na hanu ni ni Salawar athoy KCS unit atum pen kilun kachepate ajai me ke paman ponjia phan kachisik pon Phuloni hemrong rang along non kewang ji chitini phainiar kep arni Salawar athoy KCS unit atum pen chepater pi ponsi isi mesen ajai mek ding ponji pura penang oharni pen mang ponsi kepa pleng ji aphan matha parsik pon pen kilun ahin anat kachepati pedu ponpo lasi bangso kachepati dunjia bang phu bang phiatum do pulote 9707189940 a number along humri ji pulote warsai do ponji pusi pherangkya thengno nang pachini dun Lapenjong si kachepati dunji ninghang pulote anam abang ke sika pharo phovet lasi komatne ke hai abang aphan ke kecheng sianong e sika suri ke angbong anong e sika suri pho lapen thu ke thom anong e sika suri ke thom pusi pathik pon lu pusi pachetak pon labang swalong alohiaman pen MLA dor sing rong hanga phansi kacho phape du pon lu pusi pherang kya thengno nang pachini dun Phuloni pen oru ningti kathar Karbi Anglong news Aprangsi Karbi Anglong arada phan isi birta kimi PG ke lapohan lo mate ke pachini ji ke lapohan lo non nang ke leji chiti final keparni one day singing competition mate arni sivet dun kilun ke pati nili tun big ji selabor thoi KCS unit mate selabor thoi ta bijitang ate rang ten andar Phuloni KCS zone masinang litum lun kilun ning ke hang pik lun se Pokemon kang tung korte la pening jira tu nang tumo phan nong e ta do nong e ke cheng sia nong e suri kep inia nong e suri po la pen ke thoma nong e suri ke thom la pen la bang solong men ke thaba nam la ke tharo pobet asinang tum jong si ning han tik ta kilun dia tim abe la pen kilun dia tim do ku ta nam so tik na jok na tum dam ke dam ji la bang so abar sai silong ke ke thai asinang tum phan anam jung hek pen ni tum Gidi pido and sigat dun ke pate la nang tum registration kuri ignore contact number nang tum kan ladak p4 monang tum humri ignore la penli tum hala kaprek social media long ka pangdak tang along ka tuit lo la nang tum peder di pin pen pini la pen penap ding ang bo ni phai phone ni ki jut si lo la se ka tu go be Karbi Anglong arar tum ta prabjin banal tum registration kuri ko tesi nang tum kan la chini nang ko te anam kan anam mana ka la ke cepate dun registration fee ke tarupa